Nyob zoo ib tsoom Hmoob sawv daws. Hnub no pom khub hluas nkauj hluas nraug no nkawd, lawv tuaj ua tshoob ua kos na. Tus rub rub no yog leej niam ntawm tus tub, tus zaum puab tus ntxhais no yog leej niam, leej niam ntawm tus ntxhais. Raws li saib qhov no es hnov lawv ua vij ua voog ces kuv thiaj muab kaw xwb. Tus tub thiab tog tub mas yeej pub tus tub yuav tus ntxhais na. Tab sis tus niam tais no phem kawg li na, tus niam tais no txiav tu nrho tsis pub tus ntxhais yuav tus tub li ntag. Tiam sis ntsia tus ntxhais thiab tus tub no nkawd sib nyiam heev na. Koj los khawm kuv quaj qaws, kuv los khawm koj quaj qaws xwb. Tus twg hais los niam tais yeej tsis kam li ntag, niam tais yeej cem ncauj pawv puab tsis pub yuav li. Tej tug niam tais no mas phem tiag tiag li. Hmoob, kuv xav kom sawv daws txhob coj li no lawm. Noog kiag yog tus tub tus ntxhais nkawd yeej sib nyiam tso tsis tau tseg, tso sib yuav mus. Lub neej tom ntej nkawd thiaj tsis muaj kev tu siab na. Peb cov niam cov txiv los yog peb txheej tam sim no, txhob muab coj li cov no coj lawm, coj ib qho li no mas yog ib qho uas meem txom thiab tej tub tej ntxhais lawv tu siab rau lub neej. Es saib li no kuv mam li tham txuas mus ntxiv. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog sij hawm mas khiav ceev tiag tiag li. Hnub no ces vas thib 30 ntawm lub cuaj hlis xyoo 2024, tag lub cuaj hlis hnub no lawm. Hnub no pom ib qho xov uas tej tub tej ntxhais sib yuav, tej niam tej txiv tsis pub yuav, txaus hlub, txaus hlub thiab txaus tu siab heev. Pom li no xav txog lub neej thaum ub yus niam yus txiv lawv kuj txwv txwv txiav yus thiab. Tab sis los rau yus tus kheej tam sim no ces yus xav hais tias nim no yus tej me tub me nyuam yus tsis ua li cov niam cov txiv ua lawm, tsis coj li lawv coj, tsis txiav li lawv txiav lawm, tsuav lawv sib nyiam xwb. Kuv yuav muab tham thaub qab zog ib qho thaum ub, kuv kuj tham muaj tus puav hluas nkauj tab sis thaum ntawd kuv tham ib tug hluas nkauj, nej yeej paub na, hluas nkauj Hmoob Thoj. Yus yeej nyiam, yus yeej nyiam li qhov yus nyiam, tiam sis thaum ntawd kuv niam tsis pub kuv yuav li ntag. Kuv niam yeej hais txiav tu nrho tsis pub kuv yuav. Yus hais sab twg hais seem twg los yus niam lawv tias tsis yuav, ces kuv kuj tsis tau yuav tus hluas nkauj ntawd na. Qhov no yog yus mloog lus, yus tsis cav ncauj, yus tsis taws ncauj. Yus ua ib tug tub mloog lus, yus tsis nyiam kom nyuaj nyuaj rau tej laus txoj kev txiav txim nrog yus, ces yus thiaj plam tus yus txaus lub siab rau. Tiam sis qhov ntawd ces ua li tej niam tej txiv los yog Hmoob ib txwm pheej hais tias ntshe yog txoj hmoo thiab, ces txawm tsis tau los tsis xav li cas, tsis tau los tsis tu siab qhov twg. Qhov tu siab ces yog tu siab hais tias lub caij ntawd tej zaum yus peev xwm tsis txaus xwb. Tiam sis tsis ua cas, kuv pom ib qho video uas peb cov kwv tij Hmoob, khub hluas nkauj hluas nraug no nkawd sib sib nyiam nkawd yuav sib yuav. Raws li hais mas lawv yeej sib yuav lawm, tuaj hais ces tsis mus tsis los ntawm nqi tshoob nqi kos los yog tham tsis mus tsis los li ces tus niam tais txwv tu nrho tsis pub tus ntxhais mus yuav tus tub li na. Tej qhov no peb Hmoob peb khuam xav thiab yom. Lub neej tam sim no mas peb txhob coj li cov niam cov txiv thaum ub lawm. Yus yeej hais thiab, tab sis yog tias khub hluas nkauj hluas nraug los yog tus tub tus ntxhais ntawd nkawd yeej sib nyiam lawm ces tso plhuav lus rau nkawd sib yuav. Lub neej tom ntej thiaj tsis muaj lus rau yus, lub neej tom ntej thiaj tsis raug lus rau yus ua niam ua txiv. Tau kuv hais li no, peb tej niam tej txiv thaum ub ntawd, tej tug lawv hais tias kom mus yuav tus no thiaj zoo, yuav tus no thiaj li, lawv thiaj nyiam, tab sis yuav kiag los tau hnub tsis ntev hmo tsis ntau xwb, ces lub neej tsis kawg paus kawg ntsis thiab. Lub neej kuj muaj qhov sib nrauj sib tso thiab, qhov yuav li cov laus xaiv na. Ho khub hluas nkauj los yog khub niam txiv twg, khub hluas nkauj hluas nraug twg, yog nkawd yeej txaus txaus siab sib yuav, nkawd yeej sib nyiam sib yuav. Khub no yeej kav ntev thiab kav laus rau qhov nkawd yeej txaus siab sib yuav, nkawd yeej txaus siab li qhov nkawd sib nyiam. Ces txawm lub neej luag hais tias ib hnub noj haus peb diav dej, noj peb diav mov xwb los qhov ntawd yog nkawd sib txaus siab, nkawd sib nyiam. Ces nkawd tsis tu siab rau nkawd tus kheej, nkawd tsis tu siab rau nkawd txoj kev sib yuav. Mas peb tej niam tej txiv los yog peb txheej kiag tam sim no kuv los ib yam, kuv poj niam los ib yam, muab hais kiag rau peb txheej no xwb. Peb tej me tub me nyuam peb txhob muab lawv txiav txiav, txhob muab lawv cais cais lawm na. Qhov nqi koj yuav sau ntau sau tsawg nyob ntawm tham haum rau ob tog, koj yuav sau li cas nyob ntawm koj, tab sis qhov kev txiav tub txiav ntxhais no txhob muab txiav lawm. Kuv muab tham thaum ub kuv muaj ib tug muam mus yuav txiv, kuv niam thiab kuv txiv nkawd, kuv niam mas tsis hais dab tsi tab sis kuv txiv mas tsis pom zoo li ntag. Tsis pom zoo kuv tus muam mus yuav tus yawm yij ntawd li. Nim no kuv tus yawm yij mas tuag lawm. Ces kuv loj hlob los txoj dab neeg no kuv mam muab paub meej meej ces kuv tus muam thiab tus yawm yij nkawd kuj sib sib nyiam, nkawd sib sib nyiam heev. Tab sis kuv niam mas kuv niam tsis hais dab tsi tab sis rau kuv txiv ces kuv txiv yeej tsis pub yuav li ntag. Kuv txiv mus hais kiag kuv txiv tus muam uas yog peb tus phauj ntag. Hais ntawm tus phauj ntawd rau kuv txiv ces nkawd yog nus muag, ho peb ces peb hu ua phauj. Ces nkawd mus caum nyob ntawm peb zos ntawd mus rau lub zos uas kuv tus yawm yij lawv nyob mas, mus ko taw ces kwv yees li mus nrawm nroos ces thaj tsam li 30 40 nas this na, mus nrawm nroos, ho mus qeeb qeeb ces thaj tsam li 1 xuab moos. Ces lawv coj kiag tau uas kuv txiv nkawd tus ntxhais los yog kuv tus muam ntawd lawm ntag. Ces lawv tuaj fi xov ces kuv txiv lawv tsis txais xo li ntag, lawv tuaj hais tias, na, coj nej tus ntxhais no mus yuav niam thiab txiv hu li no tus tub yog xeem Hmoob Thoj nyob li no nyob rau qhov no lawm na. Kuv txiv tsis haum siab li lauj. Lawv tuaj fi xov dhau plaws ces kuv txiv mus hais kiag kuv txiv niag muam, ces nkawd ob me nus muag lawv loo qab mus lauj. Nkawd lawv loo qab mus ces nkawd mus noog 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 tau kiag lawv lub tsev ces nkawd mus kom qhib qhov rooj ces lawv kuj qhib qhov rooj, nkawd mus txog hauv tsev ces o yus, lawv qhwv qe li Hmoob hais, muab me ntsis nyiaj los qhwv qe los tsis yuav qe li ntag. Kuv txiv thiab kuv txiv tus muam ntawd nkawd mus ua heev heev rau kuv tus yawm yij lawv niam lawv txiv mas tsis paub hais li. Lub caij ntawd tab tom yog lub caij yog noj peb caug thiab lawv ev tau ib co kab tsib daj los yog ua uas sub thaj ntsw ncuav no. Kuv txiv thiab niag phauj nkawd mas mus ua heev tsis heev mas muab lawv cov kab tsib ntawd coj nplawm ub nplawm no mas muaj qee tus qee yav xam maj dam thiab ntsoog tag li ntag. Lawv muab coj mus kaw rau hauv txaj ces lawv tsis qhib lub rooj paim li lawm. Ces kuv txiv thiab uas peb niag phauj ntawd, phauj mas ua kuv txiv khub mus xwb, ua kuv txiv khub xwb, ua kuv txiv luag kom tau khub mus xwb no. Ces kuv txiv ces mus ua heev hlo kom cia li tso kuv txiv tus ntxhais los li lauj, tso kuv niag muam ntawd tawm los no. Ces lawv tias peb twb yuav los lawm ces peb yeej tsis tso rov qab li lawm, peb yeej nyiam peb thiaj tuaj yuav, peb nyiam peb thiaj tuaj coj los lawm, wb yeej sib nyiam sib yuav no. Kuv txiv mus ua heev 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 ces lawv tsis qhib lub rooj paim li ntag. Ces lawv tso sib txuas lus ntag lauj. Lawv mus ua heev tsis muaj qab muaj hau, lawv muab me ntsis qe qhwv rau ces nyob twj ywm lawm ces sib noog ntag. Kuv txiv txawm noog hais tias kuv yug tau koj ib leeg yog ntxhais xwb mas kuv tsis pom zoo koj los yuav tus tub los yog tus no ua kuv tus vauv li ntag. Koj cia li nrog kuv rov qab no. Kuv niag muam teb rau kuv txiv hais tias kuv yog ib tug ntxhais ces txawm kuv rov qab los kuv yeej yuav mus yuav txiv ces kuv yuav tus no ces yog thawj tug thiab yog tus kawg xwb, kuv tsis rov qab lawm nawb txiv nawb. Ua yus, kuv txiv cia li ua ntsev nchuav tag txaj muag lauj. Kuv txiv cia li hais rau peb niag phauj ntawd tias, Au yog tej me nyuam no ces tsis ua yus plhu li, wb mus tsev os. Ces kuv txiv nkawd cia li los tsev lawm. Mas qhov no muaj qhov cim tsis yog dag na, kuv tham kuv niag muam thaum kuv txiv caum ntaus ib zaug ntag. Qhov dab neeg no, qhov no mas muaj tiag tiag, tab sis yog thaum lub caij ntawd kuv tseem me me, so ntswg tav toj no khub khub plhu thiab tseem me me ces tom qab no tau kuv paub mas vim yog loj hlob los no ces kuv niam piav rau kuv mloog, kuv niam mas tsis caum, kuv niam piav rau kuv mloog ces kuv niam txawm piav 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 tag rau kuv mloog ces kuv tias, Yog kuv muab mloog mloog li no mas lub caij ntawd kuv txiv nws yeej nkhaus thiab yeej phem thiab. Kuv niam tias, Yog koj txiv ces kuv twb tias kom txhob mus, koj txiv pheej yuav mus, koj txiv yuav mus ces koj seb koj niag muam tsis los ne, koj txiv mas ua ntsev nchuav zom zaws, mus ua lawv cov niag kab tsib nplawm qho yav ces dam thiab ntsoog kiag ntag, kuj tsis ntsoog tag nrho, lawv kawm kab tsib tab sis yeej muab qee yav nplawm ub nplawm no ces ntsoog thiab dam ntsis. Ces tom qab no tuaj ua tshoob tag ces koj seb uas tom qab no yus mam pom hais tias tus muam thiab tus yij nkawd ho hlub hlub kuv niam thiab kuv txiv nkawd na. Ces kuv thiaj hais rau kuv txiv tias, Txiv, koj txoj dab neeg thaum ub koj mus caum koj niag ntxhais na, nim no koj seb koj tau kev mus cuav zos mus thov qhob noom noj tom nkawd sav uas yog. Kuv tso dag tsawv no rau kuv txiv, kuv txiv txaj txaj muag rau kuv. Ces yog li no, kuv muab qhov no los piv txwv me ntsis thiab kuv hais rau khub hluas nkauj hluas nraug uas nkawd sib yuav es leej niam ntawm tus tub thiab leej niam ntawm tus ntxhais ob tug sib cav peb los ntawd, es qhov kuv pom ntawd kuv xav tias peb cov Hmoob, peb yog Hmoob los tias ib yam, peb hais lus peb to taub ib yam. Hmoob tshuaj Hmoob rhaub Hmoob yuav tsum noog kiag yog tus tub tus ntxhais sib yeem sib yuav lawm ces tso nkawd sib yuav xav. Peb cov niam cov txiv tam sim no peb yuav tau txhob uas txwv txwv tub txwv ntxhais lawm. Yog hais tias tub ntxhais tsis sib nyiam no mas txhob yuam thiab no. Ho yog tub ntxhais sib nyiam lawm no mas tso lawv sib yuav. Nim no cov tub cov ntxhais no yog thaum lawv sib nyiam lawm tso lawv sib yuav lawv thiaj tsis muaj kev tu siab los yog khuv xim lawv lub neej uas thaum lawv ua lub neej. Ua li kuv hais dhau ntawd qee khub cov niam cov txiv xaiv rau no mas lawv yeej ua neej mus kawg qee khub qee khub ces lawv yeej tsis sib nyiam tej niam tej txiv xaiv rau ces lawv lam yuav kom tas kev tas cai ntawm niam thiab txiv qhov ncauj lug. Dhau qhov ntawd ces thaum lawv los ua lub neej ces zoo nkaus lawv hais lus tsis sib nkag siab thiab lawv yog hais tias koj tsis nyiam kuv, kuv los yeej tsis nyiam koj, tab sis yog cov laus hais li no ces ua tsis tau li cas thiaj lam sib yuav sib sau xwb. Tej khub ces yuav muab cov laus cov lus los yog lub tswv yim coj los rhuav ces lub neej yuav puas, lub neej tsis kav laus thiab. Mas pom qhov uas tus niam ntawm tus tub thiab tus niam ntawm tus ntxhais no ob tug sib cav ob peb los ntawd mas raws li kuv muab saib mas leej niam ntawm tus tub mas nws yeej txaus siab hlo tsuas yog tus tub nyiam xwb, txawm yuav tus twg los tus tub nyiam ces leej niam tsuas yog tsa cuab tsa yim rau ua neej mus xwb, kom ib nqag nto ntuj nploog nto ntsis xwb. Leej niam mas ntawm tus tub mas yog tsis txiav tsis txwv dab tsi. Tab sis muab mloog los ntawm uas leej niam ntawm tus ntxhais mas yus muab mloog no mas yog ib qho meem txom thiab yog ib qho uas mob siab los ntawm cov me tub me nyuam es cov laus muab txwv txiav li no. Mas peb tiam no los peb phaum no kiag ces tej me tub me nyuam yus yeej hais thiab, tiam sis yus hais rau qhov zoo, yog lawv ho tias lawv txaus siab lawv yuav lawm no los lawv sib yuav lawv, lawv sib sau lawv ua neej nyob lawv thiaj tsis muaj kev chim kev tu siab rau tom qab. Tus lawv xaiv lawm es lawv nyiam lawm no mas lwm hnub lawv tsis pom qab yuav hais cas rau yus ua niam ua txiv. Lawv yeej txaus siab sib yuav lawm ces lawv lub neej ces lawv yeej txaus siab hlo hais tias koj los hlub kuv, kuv los hlub koj. Khub niam txiv twg yog lawv txaus txaus siab thaum ua nkauj ua nraug lawv txaus txaus siab los sib yuav sib hlub mas khub ntawd lawv ua lub neej laus los lawv tsis muaj qhov tu siab na. Ho khub twg cov laus xaiv thiab cov laus pom zoo ntau xwb es lawv tsis tshua sib nyiam no mas thaum lub neej yav laus los yog thaum lawv los ua lub neej ces yeej muaj muaj teeb meem li ub li no. Ces yog li no kuv muab tham ib qho uas coj los piv txwv rau peb txheej nim no peb yuav tau txhob ua li tej niam tej txiv yav tag, tej pog tej yawg thaum ub es yuav xaiv rau tej me tub me nyuam. Nim no me tub me nyuam nws xaiv nws lub neej ces yus tsuas txhawb ntxiv li qhov yus txhawb tau xwb. Kev txhawb no tsis tau txhais tias koj yuav muaj ib pob ib thooj mas thiaj yog txhawb thiab, yog txhawb ntawm lo lus pom zoo thiab lo lus txhawb dag txhawb zog ces twb yog ib qho zoo lawm thiab. Ho koj txawm muaj ib pob ib thooj txhawb los yog ob tug tub tus ntxhais ntawd nkawd tsis yeem sib yuav thiab nkawd tsis txaus siab sib yuav ces yeej tsis ntxiv tsis tsav qhov twg tuaj thiab na. Cov nyiaj koj txhawb ntawd yeej tsis tsav nkawd lub neej vim nkawd tsis txaus siab sib yuav ces txhawb los tsis zoo dab tsi. Ho cov txaus txaus siab sib yuav, txaus txaus siab sib hlub, lawv yeej sib sib nyiam mas cov no koj txhawb lo lus zoo thiab txhawb tswv yim pab xwb los lawv yeej muaj rab peev xwm mus ua lawv lub neej kom tsim nyog qhov lawv sib nyiam sib ntshaw los nyob ib zaug rau tiam no. Ces kuv muab tham me ntsis los xaus tso tseg li no xwb es peb ua neeg nyob rau tiam no peb txhob siv cov laus lub maib thaum ub lawm. Tus tub tus ntxhais twg tsis sib nyiam los yus tsuas hais rau ntawd, lawv tsis sib nyiam los tsis yuam li. Tus twg ho sib nyiam yuav sib yuav los txhob txiav li thiab. Mas peb tiam no peb yuav tau hloov pauv coj li no, tej me tub me nyuam lawv thiaj tsis muaj kev tu siab rau lawv lub neej los yog npau taws rau lawv txoj kev lawv los sib sau neej. Tsis hais yus tsis hais lwm lwm tus, yog tus yus txaus siab yuav lawm ces txawm ib hnub haus peb de dej noj peb de mov, hnav ib ce khaub ncaws tsheej hli tsheej xyoo los yeej txaus siab nyob txaus siab hlub. Ho tus koj tsis nyiam, tus koj tsis txaus siab, tsis hais poj niam txiv neej, ces ib hnub ces ntev cuag li ib hlis, ib hlis ntev cuag li ib xyoos laj ua neej, ua neej luam twg los ua neej tsis sov siab. Ces tej laus tias plaub qaib tsis tshua ciaj ncaig ces yog tsis txaus siab ces txhob sib yuam yuav na. Ho txaus siab lawm los ho txhob txiav thiab, tso cai sib yuav. Ces lus hnub no tuaj hais tswv yim txhawb dag txhawb zog li kev pom zoo rau peb tiam no mas peb yuav tsum ywj cov tub cov ntxhais lawv xaiv lawv, lawv thiaj tsis tu siab rau yus ua niam ua txiv no na. Ces tham los tso tseg li no xwb, muaj dab tsi mam ntsib nej dua ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, vam thiab sawv daws thiaj cia siab hais tias sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo tom ntej no. Peb phaum no mus peb yuav paub lawm, peb tsis coj li cov laus thaum ub lawm. Hais txog tub ntxhais, yog lawv sib nyiam ces tso yuav xwb, tsis nyiam los tsis yuam li. Mam ntsib nej dua ib tsoom phooj ywg.